Asini roha do damina sian dewata amata. Do sian anakna Tuhan Yesus Kristus madongani hamu. Amin. Oras madihita amanami nanami dengan sahaporsian di bagasan Kristus Yesus. Tatangihon jelata jakom mahatani debata. Naboi madongani hita di akka ulo di bagasan sadarion ima di hari Kamis. Sia Juni 2022. Hatani debata tersurat sian Hagai 2 ayat 8. Audo napuna perak jala au napuna sere. Ninna Jehovah Zebaot. Kepunyaankulah perak dan kepunyaankulah emas. Demikianlah firman Tuhan semesta alam. Disima sahana. Kuriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Molo dido buku panurirang Hagai. Tung macai terkenal do panurirang manang buku panurirang Hagai. Ima buku namang buriton teologi pajongjokon bagas joro ni debata. Ia dung sangat akka bangsa Israel di Jerusalem di suara hot debata do nesida asa pajongjokon bagas joro di ibana. Alai amanami inanami sangat do manulak bangsa Israel dengan berungut-ungut dang adong dope naboi tarbaen dang adong hepeng dang adong segala macam dang adong bahan. Alai dina alus mana ungut-ungut nasida romahatani debata mamicam marhite panurirang Hagai. Didodo dibukui hatani Jehovah. Bangsoon madok dang dope roti kina asa paulikon joroni jauh. Miro mahatani jauh mamarhite sian pamangan ni panurirang Hagai songonon. Alai nunga jupang haroa anggo tiki muna mangingani bagas muna akan naginorga. Hape anggo joroon terulang di pasongkuhamu. Godang do disaburhamu alai otik do parbuena. Mangan dunia kamu alai dang bosur. Minum dunia kamu alai dang sobu buasmu. Marlos dunia kamu alai dang las dagingmu. Mangomo pe manang ise mangomo tukuro nama tobbu. Ima hatani debata amanami inanami. Dina marungut-ungut bangsa Israel alai roma hatani debata madok. Sanggupkah kau tidak membangun? Padahal lihatlah, ketika kau menuai hasil, sebenarnya purona matobuk dulu kantong yang sudah bocor. Mangape dang bosuran, minum pedang sobu ubas, do akalana asik. Patudu kon salut akal ulau na pinatupa, na marparbue kope na pinatupa ni bangsa Israel. Marisuang jaladang marparbue jaladang mangalin hangungulu di tonga-tonga di hulu nasida akadang jumolo di patujulo nasida pajongjong bagas jo amanami inanami dongan saha porsyang asa ido turpukon dido Tuhan debata Zebaot au do napuna perak jala au napuna sere ninna Jehovah Zebaot. Patobukan bangsa Israel cukup. Aku ini sumber kekayaan, bangun saja. Asa sabukut nasaha moraun na adong di bangsoi, neng dokonom ni debata sien auroi. Alani amanami inanami dengan saha porsyao. Hatana jepek na bui kesimpulan neng dokonon unang makolit pajongjong bagas joro ni debata. Jangan tunda-tunda, jangan ambati ketika untuk membangun rumah Allah. Nang di tonga-tonga ni parngulata, di tonga-tonga ni parpuriaut, tapi amanami inanami. Saya dong dope hita losok, saya dong dope hita borak rohata, lahu pasahaton, totori pembangunan nasaon, ape ro ita marungut-ungut kita, terholsoa kita. Tapi lagi haka bepe, toki-tokin hepeng, terninna manat kita. Lumobi molo moido tarimang-rimangi di bagasan partikian nuai pamanat bema di tonga-tonga ni parngulana atikna tung seiloja mangalului puro-puro hape jangan-jangan di purna matobu do ibana papungok kepe manang jangan-jangan godang pengepengna aledak kia makilala sonang niroha godang pe akka artana dan ape dang boy marhiras niroha di tonga-tonga ni parngulata.
parngoluanna. Hati-hati. Turpukon manang buku panurirang hagai paboto tu hita. Unang mamakolit. Lahu pajongjong bagas joro di debata. Molo di buku panurirang unang makolit pajongjong bagas joro di debata. Na ubal gamanami inanan. Unang makolit lahu pajongjong kon harajang di debata di tonga-tonga di parngoluatta. Jangan membatasi perbuatan yang baik kepada orang-orang yang di sekitar kita. Jangan membatasi perbuatan yang baik, pertolongan yang baik kepada orang-orang yang membutuhkan. Allah memang sasitongna. Di bata apa pasu-pasu di kita. Naik kompostor rohani di bata, komabaor pasu-pasu di tonga-tonga di parmulan. Tajak pe akka hamuraon, nanay dokonon na disi. Na dipawas di bata do hita pabawa kon pasu-pasu itu na asi. Alami yang manami inanami tajak kong maaka pasu-pasu na pinasaan ni debata di hita di tonga-tonga ni parmulata. Jala tapaluas may mabaw sa tonga-tonga ni parmulata. Kalau Anda berkholit, jangan-jangan nanti pasu-pasunya ditukar sama orang lain. Alani pos marohata bisa akadenggen basa namu ita jalo siat debata ikomabaro mai jala marparhaseang gabi pasu-pasu hita tu akadongan na humaljati. Ay debatado na puna sa seri, debatado na puna sa pera. Amen. Tapasada marohat tamatanya kita. Ale debata Jehovah mual ni hamoraun, mual ni ay hanguluan. Siya kodo salut akka hanguluan nami li Tuhan. Jala paluas mahami. Asa mabauri gitu ngatonga ni ngulu nami tu akadongan na humaljatkan. Ale Tuhan debata Jehovah saya ajari mahami mamilangi akadenggan di basang di tonga-tonga ni ngulu nami. Setalu pami mangadot tuho pasahat kong pujian hamla te dohot marhitei mangulaon haluaon na pinaradem di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madhita saluhutna. Selamat beraktivitas di hita manginang debata mamangaramuti hita.